Tapanik, mungkin awak SRS, tapanik, Mas Muzakir Manaf tapanik. Ha, karena bansa Aceh ka jiteupeue mandum. Ha, ateueh keujahatan awaknyan, ateueh pengkhianatan awaknyan, ka jiteupeue mandum. Jadi panik nyang kheun awak SRS, soe nan nyan Asrami Ali dari ASF. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, pat mantong tinggai. Alhamdulillah, lôn uroe nyoe na di Pidie, ka padub uroe ka di Aceh. Jadi nyoe paih bak warong kopi Grand Pidie, Gampông Pisang. Jadi nyoe keuadaan ujeuen dan lôn siarkan nyoe di warong kopi lagée janji lôn, teutap lôn siarkan walaupun ujeuen teuga that. Syedara lôn, bansa lôn bansigom donya, sesuai deungon judul, mari bansa lôn tameusaboh droe teuh bansigom donya, tapeuseulamat Aceh, tapeuseulamat tanoh ie, tapeuseulamat kedaulatan bansa, tapeuseulamat agama di Aceh. Nyoe seumaken kacau balau di Aceh. Seumaken rusak that Aceh. Karena memang nyoe persoalan bansa teuh uroe nyoe lagée-lagée hana pat lé mat, hana pat lé dong, hana pat lé dari toh geumulai. Setelah terjadi pernyataan Muzakir Manaf yang sangat viral nyan, teuntée nyoe klimaks bansa Aceh keucewa dan ka jiteupeue oleh bansa Aceh uroe nyoe bahwa kondisi real Aceh nyang lagée nyan, yaitu MoU Helsinki nyan hana pat mat lé, hana pat tapreh lé, dan hana jeuet taguna lé, karena MoU Helsinki nyan adalah saboh penistaan terhadap ideologi Aceh Merdeka. Nyan dapat merusakkan karakter daripada bansa Aceh nyang meusaboh droe sabe bansigom donya. Nyan sabe ka lôn peugah. Jadi, uroe nyoe lôn na di Aceh dan akan seuterus jih di Aceh takawai masalah Aceh ukeue. Bék lé tajok persoalan Aceh nyoe bak partai politik. Bék lé tajok bak para-para nyang ka nikmat deungon MoU Helsinki nyan. Maka ukeue tapeugot saboh keukuatan rakyat nyang lôn boh nan DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat, nyoe akan tafokus di Pidie. Akan tafokus di Pidie, nyoe lôn na di Pidie, nyoe lôn ka lôn woe Aceh. Hana payah ureuëng yue woe. Jadi rak tawoe kon tajak peukong partai. Tajak angkat keumbali persoalan Aceh nyoe, seumoga jadi Aceh lagée amanah wali, lagée peujuangan seunambong wali. Cuman geutanyoe hana tameu'en keukerasan. Jadi bék meulanggar huköm, bék tapeugot anarkis, bék takeudepankan bersenjata atau dengan bentuk kekerasan. Ketika nyan tajalankan bersama, taikuti bersama, insya Allah gerakan rakyat nyoe menjadi satu kekuatan yang ditakuti, yang disegani, yang dihargai. Karena tanpa rakyat, tanpa bangsa, tanpa kekuatan people of the power, hana sapeue-sapeue nyang laén. Hana partai politik nyan, hana pemerintahan, hana negara sekalipun. Nyoe tanpa kekuatan rakyat. Maka setelah takalon Aceh ka fak liak, setelah takalon ideologi Aceh Merdeka ka digantoe ngon otonomi dan deungon ipeukong partai politik, maka bagi bansa Aceh punya hak untuk menentukan nasib droe sebagai bangsa yang berdaulat. Nyoe lôn sampaikan semakin dalam. Geutanyoe hana peue teumakot keutika geutanyoe hana tameu'en keukerasan. Geutanyoe hana peue teumakot keutika geutanyoe hana takeudepankan prang beuseunjata. Nyoe prang ideologi, nyoe prang politik nyang independen, kon prang politik lewat partai politik. Nyoe lewat partai politik nyan jalô untuk dimita jabatan, nyan jalô untuk dipeukaya droe, nyan jalô untuk dipeuhanco ideologi Aceh Merdeka. Nyan neupaham. Jadi, uroe nyoe geutanyoe takeumbalikan peusoalan Aceh bak bansa teuh, bak rakyat teuh, bak droe teuh. Karena nyang po Aceh adalah bansa Aceh. Kon awak limong droe nyan. Lagée nyang ka ipeugah Muzakir Manaf, seakan-akan jiwoe bansa di luwa nanggroe, dipeugah na awaknyan pat droe, na Buradak, na Dewi Jeunieb, na soe lom, Ayub, dan na wali nanggroe sebagai si Malik Mahmud nyang jelas-jelas mafia Singapura nyang uroe nyoe ka ipeugah droe wali dan diangkat oleh peureute-peureute gerombolan nyan. Jadi wali hana berguna untuk kepentingan perjuangan, hana berguna untuk kepentingan bansa Aceh, karena nyan kon wali bansa Aceh, tapi wali kelompok, wali partai politik. Jadi uroe nyoe geutanyoe hana peue teumakot di barangkasoe mantong, karena Aceh nyoe milék geutanyoe, milék bansa Aceh. Jadi, bék enteuk teumakot keu awaknyan limong droe nyan. Geutanyoe hana urusan ngon awaknyan. Justru awaknyan harôh teumakot keu geutanyoe. Karena awaknyan bék lé tapiléh teumakot, hana tapiléh lé. Awaknyan harôh teumakot, teumakot jih hana taikuti lé peue nyang ka dikhianati nyoe. Nyan teumakot, bék geutanyoe rakyat nyang teumakot. Jadi geutanyoe hana tameu'en keukerasan. Tapi geutanyoe talakée tanggung jaweueb bahwa peusoalan Aceh uroe nyoe harôh terang benderang. Peusoalan Aceh uroe nyoe harôh keumbalikan bak bansa Aceh, bak geutanyoe. Jadi nyoe kheueh nyang peureulée lôn jelaskan sabe-sabe. Nyoe tafokus di Pidie, tagok-gok donya di Pidie, beuramé that udah troh Pidie sebagai simbol peunggerakan ka tamulai lom, sebagai keukuatan rakyat ka kong lom, sebagai simbol berarti hana piléh-piléh lé ureuëng-ureuëng nyan untuk jeuet keu gubernur, jeuet keu bupati, jeuet keu DPRA, jeuet keu DPRK, nyan simbol. Jadi, baru kemudian jeuet talanjutkan perjuangan. Maka harapan lôn ureuëng droeneuh, baik lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, meusaboh droe ilée Pidie, taduek rapat, tameukalon-kalon, tapeukong sebagai simbol rakyat ka bangkit, bansa ka bangkit. Jadi, meunyoe geutanyoe ka kuat, ka meusaboh droe, peue mantong keujadian ék tatanggung jaweueb beusama-sama. Tapi meunyoe uroe nyoe hana soe tanggung jaweueb, peue nyang teujadi hana soe tanggung jaweueb, karena geutanyoe hana kong lom rakyat. Jadi maka ureuëng di luwa nanggroe, dalam nanggroe, pat mantong droeneuh tinggai, tinggalkan bentuk fitnah-memfitnah sesama aneuk bansa. Tinggalkan saling menyalahkan antara geutanyoe nyang mantong glong timang bak perjuangan. Nyan tinggalkan. Bék bacut-bacut, hana beutôi sinyoe, hana beutôi sideh, nyan bék. Karena nyang hana beutôi nyan kheueh peureute mafia nyan limong droe. Nyan hana beutôi. Karena dari ideologi Aceh Merdeka ka itamong lam NKRI, ka itamong lam otonomi, tapi awaknyan hana disampaikan secara terbuka, secara transparan. Padahai nyan bendera hana lé, peugah na bendera. Nyan ka 17 thon. Jadi pajan jimeujanji bak tanggai 15 Agustus baru akan dipiep, nyan pun hana. Berarti nyan ka tutup kalimat, janji nyan hana deungoe lé. Jadi nyang keu lagée nyan syedara-syedara lôn, nyoe lôn na di Pidie. Uroe nyoe tapeukong di Pidie. Uroe nyoe geutanyoe rakyat bansa Aceh nyoe beudôh takawai. Jadi bék dideungoe-deungoe haba bangai awaknyan. Dari bangai inoe ka kaya-kaya, ka iék moto mewah, ka itinggai bak rumoh mewah, ka lagée hana tateupeue lé. Sedangkan teuntra agam, teuntra inong nyan hana soe peuduli. hana soe peureumeun. Ka kheueh udeb di bawah keuseungsaraan. Awaknyan jimeunari-nari, jimeuseunang-seunang, janji nyoe, janji jéh. Nah, jadi nyoe nyang bék neudeungoe lé. Tapi coba u mandum geutanyoe bék deungoe lé. Bék deungoe piléh gubunur, bék deungoe piléh bupati, bék deungoe piléh DPRA, DPRK, bék deungoe. Hana piléh lé. Oh, diyue cok péng tu. Cok péng, meunyoe na ijok péng, cok péng. Peurugoe awaknyan sigoe. Peujuangan ka ipeurugoe. Bansa ka ipeurugoe seulama 18 thon. Dan agam ka ipeurugoe. Geutanyoe uroe nyoe meunyoe na ijok péng cit, cok péng mantong. Cok péng mantong. Kareuna inoe ikheun peubloe lom. Ipeubloe janji. Ipeugah nyoe, ipeugah jéh. Nyoe akan ipeugah lom. Jadi, anggôk jok bék. Anggôk jok bék. Geutanyoe uroe nyoe independen. Geutanyoe uroe nyoe keumbali bak peujuangan garéh indatu. Ha, jadi nyan kheueh dalam dan luwa, lôn harab bak droeneuh mandum, nyoe adalah kon keupeuntengan lôn, keupeuntengan droeneuh mandum, keupeuntengan geutanyoe mandum, keupeuntengan bansa, keupeuntengan ideologi, nyoe harôh neupaham. Jadi bék na neudeungoe fitnah-fitnah keu ureuëng nyang peubeudôh, keu ureuëng nyang peugah, keu ureuëng nyang keuneuk peubuet, nyan bék difitnah. Nyang ka jeulaih uroe nyoe, ureuëng nyang khianati peujuangan, nyan seperti Malik dan rakan-rakan. Nyan nyang harôh neupaham. Ha, jadi meunyoe han ék neuuse awaknyan di Aceh, berarti bék adeungoe lé. Kadang teumakot kan? Bék deungoe lé paléng han. Ha, yoh hana teumakot. Kareuna nyoe tanoh droe teuh, tanoh ié droe teuh. Hana peue teumakot. Jeuet teumakot ureuëng taseugan ureuëng nyan dijalankan lagée amanah. Nyan jeuet. Meunyoe awaknyan ka hana dijalankan lagée amanah, peue nyang teumakot keu awaknyan? Oh, kareuna le péng nyang teumakot. Ka sita hareuta awaknyan, bék teumakot. Peue kareuna awaknyan inoe ka jeuet keu peujabat teumakot? Ka bék tapiléh lé. Bék tapeupiléh lé awaknyan. Singoh ka lagée tanyoe cit baru akan sadar, akan dikeumbalikan bak peujuangan, baru tameugot lagi. Ha, jadi geutanyoe bék na istilah bék karu-karu ngon ureuëng droe. Bék na istilah nyan. Nyan kon lé ureuëng droe nyang hanjeuet tameukaru. Nyan ureuëng nyang peuhanco ideologi Aceh Merdeka, wajéb kon tameukaru, tapi wajéb hana teurimong lé haba-haba awaknyan. Jadi, lôn pike lagée nyan, nyang harôh neupaham lé droeneuh hana treb, kareuna ujeuen teuga raya, hana lôn teurimong ureuëng-ureuëng tamong, pakon, kareuna hana treb, ujeuen teuga that, mungken hana paih pun neudeungoe. Adak neupeugah haba ureuëng droe pun hana akan paih, kareuna ujeuen, ubé raya ujeuen. Jadi lôn lakée meuáh bak ureuëng droeneuh, nyang lôn ka na i Pidie. Nyoe sibagai lôn bithée lôn ka na i Pidie. Droe Teungku Raja meuáh hana lôn cok Teungku Raja, amphon, kareuna nyoe hana treb. Hana treb lôn peugah secara langsung, kareuna ujeuen rayeuk that. Jadi lôn lakée meuáh. Muhammad, peue acara droeneuh ukeue? Acara geutanyoe, uroe nyoe peukong keukuatan rakyat, cok masalah Aceh bak rakyat, bak bansa Aceh, bak TNA Agam, TNA Inong, bak mahasiswa, bak ulama, bak teungku dayah. Hana jok lé bak partai. Hana jok lé bak mafia limong droe nyan, hana jok lé. Dikeumbali peursoalan Aceh bak bansa Aceh. Oh, beungéh takheun mafia. Oh, pakon beungéh? Kareuna awaknyan ka ipeubuet, ka ipeukaya droe, ipeuseunang-seunang droe ateueh peunderitaan bansa Aceh. Beungéh, silakan. Aceh kon ata awaknyan, ata bansa Aceh. Jadi hana peue teumakot geutanyoe. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Jadi meunyoe geutanyoe maté bak peudeueng, mungken hana maté bak aneuk beudé. Meunyoe geutanyoe maté bak tajak-jak, mungken hana maté bak taéh. Jadi hana peue teumakot. Nyan ajai ka na bak Allah. Nyang peunteng maté geutanyoe bak tajalankan untuk keupeuntengan bansa. Tajalankan untuk talawan setiap keuzaliman, keujahatan, keumungkaran, dan peungkhianatan di Aceh. Meunyoe maté saat nyan, walaupun hana maté syahid, mungken pahala syahid na. Ha, nyan beuneupham. Ha, jadi, syedara lôn, lôn na di Pidie. Jadi peugah woe-woe lôn na di Pidie. Na lôn di Banda, na lôn di Bireuen, na lôn mandum ka lôn jak na. Jadi hana peue kuatir. Bék teumakot bansa tanyoe. Hana peue teumakot. Ha, jadi nyoe sabe-sabe lôn peugah, alhamdulillah, mandum bansa Aceh uroe nyoe hana lé teumakot. Seuteulah geutanyoe dampingi ureuëng droeneuh sabe-sabe, ka beurani mandum menyatakan nyang beutôi-beutôi, nyang salah teutap hana bri dukungan lé, teutap salah. Nyoe alhamdulillah, nyoe keuh akibat geutanyoe dampingi, tadampingi sabe-sabe. Ha, jadi hana peue kuatir. Lôn siap di garéh depan di dalam DCRL di Sigli bak buleuen 10. Bak buleuen 10, tapi gohlom tapeugah tanggai. Nyoe teungoh tapeukuat ilée di Pidie dan u mandum nyoe kon acara ureuëng Pidie, acara bansa Aceh tapeuduek di Pidie. Lheueh tapeuduek di Bireuen uroe nyan, tameulangkah keunoe Pidie. Di Pidie beujeuet saboh simbol bansa Aceh ka beutôi-beutôi hana lé teumakot. Bansa Aceh beutôi-beutôi ka ingin meusaboh droe dalam dan luwa. Bansa Aceh beutôi-beutôi ingin meulanjutkan peujuangan. Bansa Aceh beutôi-beutôi hana lé geupiléh partai-partai nyan. Nyan ureuëng peuhanco ideologi Aceh Merdeka. Hana piléh-piléh lé gubunur, hana piléh-piléh lé bupati. Ata nyang ka ka, nyang ka kaya sita. Nyan cara jih. Meunyoe rakyat ka meusaboh, ék tasita nyang singoh. Ék tatarek mandum harta nyang ka itumpok-tumpok, jatah aneuk yatim, jatah janda, jatah TNA GAM, TNA inong, nyan ék tatarek bak sot singoh. Meunyoe geutanyoe ka meusaboh, maka peureulée kong harôh meusaboh. Meunan cit ureuëng nyang di luwa nanggroe, Yusra Habib, Gurée Rahman, Musana Tiro, Arif Fadilah, ureuëng-ureuëng suaka politik, nyoe harôh peusaboh bansa ilée. Meunyoe hana jeuet tapeubuet cara laén, peubuet ilée cara tapeusaho bansa ilée. Jadi nyan mudah, hana payah-payah, hana payah pangkai. Meunyoe beudé payah tabloe lom 30 juta sikrek, beudé nyang kana ka ikoh-koh. Peue peugah beudé lom? Peue peugah muprang lom? Beudé nyang kana ka tajok keu gob ka ikoh-koh, lheueh nyan tajak mita beudé lom ka ilhab. Nyoe meu'en rot rakyat ilée. Meunyoe rakyat ka beudôh, meunyoe rakyat ka meusaboh, nyoe insya Allah neupeue jeuet tapeubuet. Jadi Teungku Yunus hana lôn teurimong, tapi hana peue nyang baru-baru lôn teurimong siat. Peue nyang peugah lôn di Pidie, di Pulo Pisang Pidie, bak warong Grand, Grand Kopi. Jadi hana meusom-som, peugah lagée na lôn. Jadi hana peue teumakot-makot. Jadi lagée nyan mantong, syedara lôn, nyoe 30 menit lôn pakai, nyoe karab 10 menit teuk. Jadi lôn lakée meu'ah, geutanyoe nyang tafokus reuncana tapeugöt acara duek pakat rayeuk bansigom donya di Pidie, talanjut dari nyang di Bireuen, bahwa keukuatan rakyat harôh tatampilkan uroe nyoe bahwa bansa Aceh hana piléh-piléh lé, mafia-mafia nyan jeuet keu gubunur, mafia-mafia nyan jeuet keu bupati, mafia-mafia nyan jeuet keu DPRA, DPRK, hana piléh lé. Harôh talakée tanggung jaweueb lé. Harôh talakée tanggung jaweueb. Ho beudé nyang ka ikoh-koh, padub na nyang ka ibayeue keu bansa Aceh. Payah tatanyong ilée TNA GAM, TNA inong nyang ka dibubarkan nyan. Ha? Kiban ka naseb ureuëng nyan, payah tatanyong. Jadi meunyoe yue piléh-piléh droe, bék piléh. Meunyoe jok péng, cok péng. Piléh bék. Nyan péng-péng hareuem mandum nyan. Jadi, arti jih uroe nyoe, nyoe nyang peureulée tapeuteugas di Sigli. Geutanyoe hana umpake-umpake, peugah meunan crah meunan beukah. Hana tajak mita lawan sesama aneuk bansa, beutôi. Kon mita lawan nyoe, tapeutrang peusoalan. Karena dalam ideologi Aceh Merdeka hareuem geutanyoe cok jabatan bak RI. Geutanyoe hareuem jeuet keu peujabat RI. Geutanyoe hareuem peuseum pajoh gaji bak RI. Geutanyoe hareuem meunyeurah. Nyan hareuem bak ideologi. Uroe nyoe awaknyan ka dilakukan mandum hai nyan, maka kon geutanyoe nyang harôh jipeusalah. Awaknyan harôh talakée tanggung jaweueb. Jadi meunan cara seumiké, bék susah that cara seumiké. Droe Chin Sen Ali Maulana di Pidie nyoe lôn. Nyang na syedara-syedara di Pidie jak keunoe. Jak keunoe aju. Teungku Yunus ka lôn cok hana neutamong. Jadi hana peue lôn cok ilée Teungku Yunus, bah geutamong ureuëng laén, watée lôn cok pun hana meutamong. Akhé lôn cok sigoe teuk Teungku Yunus. Jadi lagée nyan, Chin Sen, lôn na di Pidie Teungku Chin Sen. Marhaban. Lôn na di Pidie. Jadi nyang lagée nyan Teungku Ali Maulana, peutinggi nyang na di Australia barokon, nanggroe Aceh. Jadi Teungku Raja Ramli Usman, semoga sehat selalu, saya kira. Amin. Terima kasih Ramli Usman. Lôn na di Pidie. Lôn di Pidie dan nyoe akan menetap terus di Pidie sampai tapeugöt acara buleuen 10. Nyoe tahimbau mandum bansa Aceh meusigom donya, bèk na karu-karu lé sama keudroe-droe, beuban seunisab lagèe adoe. Jadi nyoe lôn di warong kupi Grand, peukheun Pulo Pisang. Di Pidie. Jadi di lôn tiep malam na lôn duek sinoe lôn jép kupi. Jadi soe nyang peureulèe nyang meurumpok ngon lôn, jak keunoe. Ban. Jadi kon jak meusom-meusom. Kon jak teumakot-teumakot. Peugah ateueh nyang beutôi nyang hana meulanggar huköm, hana peue teumakot. Geutanyoe buet droe teulaju, keukuatan rakyat tagerakkan. Jadi, hana piléh-piléh gubunur, hana piléh-piléh bupati. Nyan nyang sangat peunteng ilèe, dan geutanyoe akan tagerakkan revolusi rakyat meusigom Aceh. Nyoe akan tagerakkan ka watèe ka siap geutanyoe. Jadi, nyoe bèk neuseurah bak lôn sidroe. Nyoe milék, nyoe buet bansa Aceh. Bèk yue peubuet gob sabe-sabe, droe tapeubuet. Bèk yue bak gob sabe-sabe, nyoe saban-saban tanggung jaweueb droe. Jadi beudôh, seuseulamat tanoh ie, seuseulamat ideologi, seuseulamat agama. Jadi nyoe nyang peureulèe lôn beuthèe bak ureueng droeneuh. Jadi nyoe kon ata lôn, kon ata Teungku Syeki, ata geutanyoe. Karena taseurah bak partai hana peureulèe. Nyang na awaknyan di euforia, kana jabatan, kana keureuja bak partai, nyan ka sombong, ka angkuh. Jadi peujuangan gadôh laju hana lé soe peugöt, sapeue-sapeue hana, geutanyoe tapeukaya awaknyan, kon dilhap. Jadi nyoe harôh peugah haba meunan cerah meunan meukah. Oh, neupiléh cit, nyan ka teuseurah. Hai lôn pike lé meuka nyan, nyan dub ka tapeugah, meuthon ka tapeugah. Tapi hana beurubah secara neuseumike, nyang na, na peuphèk-peuphèk keu ureueng teungoh peubuet nyan beutôi-beutôi dilhap rayeuk that droe. Nyan dilhap roh meunyoe na lagèe nyan. Tapi alhamdulillah bansa lôn uroe nyoe hana lé lagèe nyan, ka muphom, ka meungerti that-that bahwa nyoe teutap akan ka geuteupeue keudroe. Hana akan geupiléh-piléh lé, nyoe taci peukong keukuatan rakyat lé sigoe, sampai jeuet tajalankan lom peujuangan nyoe. Jadi tinggaikan partai, tinggaikan piléh-piléh, khusus jih nyang mafia-mafia nyang hana bri lé keuseumpatan. Harôh lakèe tanggung jaweueb, nyoe nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe. Jadi bèk teumakot-makot. Muhadir Muhammad. Nyan ka lôn cok Muhadir Muhammad. Jadi Muhadir Muhammad, ka lôn cok. Waalaikumsalam, Muhadir sang. Jadi nyoe hana trép, hana trép. Na 5 menit teuk siteungoh jeuem. Nyoe lôn na di Kamtula. Lôn na bak keudè Grand Kopi. Jadi jak beuramé keunoe ju taduek-duek jeuet hana meudaleh, tadiskusi langsung jeuet, nyang hana galak, nyang hana seunang pun jeuet jak hana meudaleh. Jeuet lôn bri peunjelasan. Jadi meunyoe droeneuh ureueng Aceh, meunyoe droeneuh bansa Aceh, meunyoe droeneuh darah Aceh, meunyoe droeneuh darah peujuang, teuntèe nyoe kon hai nyang beungèh neukeulôn. Tapi nyoe hai nyang harôh meuseumangat geutanyoe. Harôh tameugöt, harôh tameurapat barisan kali nyoe. Tatinggaikan uroe nyoe, peue kheun, peucah beulah droe tatinggaikan, meusaboh. Kiban cara tameusaboh lam DCRL, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Nyoe tapeuduek di Sigli bak buleuen 10. Tanggai gohlom tateuntukan. Buleuen 10 peue ka awai, peue ka akhé, peue keu bak pertengahan, nyoe teuk akan tasampaikan. Jadi ureueng-ureueng droeneuh nyang ingin bergabung mandum nyoe adalah peujuangan nyoe milék bansa Aceh. Aceh milék bansa Aceh. Taseulamat tanoh ie droe oleh droeneuh. Bèk neuyue bak lôn sidroe. Bèk ureueng padub-padub droe nyang laén nonton-nonton mantong. Bèk. Di saban sari tapike uroe nyoe. Jadi geutanyoe harôh tapisahkan. Awak blah nan nyang tapeukong ata nyan, berarti nyan hana lé tapeutoe keunan. Geutanyoe ureueng nyang ingin mengangkat kembali, melanjutkan untuk nyan, nyan peutoe, meusaboh, ban sinsab lagèe adoe. Meunan cit luwa nanggroe. Bèk nyang na keu ureueng-ureueng nyang sama-sama beujuang nyan keu saléng peusalah, saléng peuprèt, saléng peugah droe nyang muslim paleng beutôi. Nyoe hana dinasti lé nyoe. Peujuangan modern hana dinasti lé. Dinasti nyan ka gadôh masa awai that-that. Uroe nyoe soe mantong ureueng Aceh punya hak nyang saban untuk melanjutkan peujuangan. Jadi, nyoe Aceh milék bansa Aceh. Kon milék keulompok, kon milék kana dinasti, kon. Nyoe milék bansa Aceh. Soe mantong nyang mampu meulanjutkan peujuangan, jeuet lanjutkan peujuangan lôn. Barangkasoe jeuet. Di saat lagée nyoe keukosongan, soe nyang beurani, lanjutkan. Tapi kon beurani sidroe-droe, beuramé teuma. Lôn saboh droe teuma. Jadi nyang soe siap dong cue ikot laju. Ha, jadi meunan cit luwa dan dalam, bék lé mupaki-mupaki, bék lé saléng pupék-pupék sesama aneuk bansa. Keucuali awak nyang dukung nyang mangat-mangat nyan, nyan teuntée beungéh geutanyoe. Karena mengganggu toke awaknyan, mengganggu bos awaknyan. Nyan pasti watée tamong lam grup, na saja alasan. Ha, saboh sisi sang-sang mantong meulanjutkan peujuangan. Tapi di sisi laén hanjeuet kheun-kheun keu awaknyan. Hanjeuet peugah-peugah salah awaknyan. Hanjeuet lawan-lawan awaknyan. Karena peugah lawan, ih, Jawa peugah lawan. Ha, nyan awak droe. Hana iteupeue awak droe keuh nyang peukong huköm Jawa. Hana iteupeue, gara-gara awak droe keuh hanco ideologi, hana iteupeue. Ha, jadi nyang beumeupham. Meunyoe peugah lanjutkan peujuangan, beujeulaih cara jih. Jih dua boh nyang jeuet ilawan ureuëng. Nyang peungkhianat, nyang koh taloe peujuangan, nyang dukung-dukung nyan. Nyan uroe lawan paleng rayeuk ka guna. Baru jeuet talanjutkan peujuangan. Mungkin lawan hana tamén keukerasan. Lawan jih hana piléh-piléh lé gubunur, hana piléh-piléh bupati, hana piléh-piléh DPRA, DPRK. Nyan cara talawan tanpa deungon keukerasan, nyan hana meulanggar huköm. Jadi, pasi nyoe meunan tapeugét sigoe. Beukosong, bék na kursi lé meusidroe nyan. Bah iba kursi dari rumoh. Ha, iduek ikeue-ikeue listrik bak pungo sigoe. Nyang meunan inoe tameu'en. Jadi, bék lé nak peukaya ureuëng nyan, nyang sombong angku, nyang ikoh lom peujuangan. Nyoe keuh cara nyang peureulée neumike dan neusampaikan bak bansa mandum, bansa Aceh nyoe saboh. Bansa Aceh lé han ék lé isak ié lam punggong. Bansa Aceh uroe nyoe ka mandum hana jak deungoe lé janji-janji bangai. Hana peue jak peubloe nyoe, peubloe hikayat nyoe, peubloe hikayat jih watée ka troh pilkada. Hana peue deungoe lé. Peugah lé beundera akan di nyan hana. Ka lheueh lôn jelaskan setiap video, setiap siaran langsung, setiap YouTube, ka lheueh lôn jelaskan mandum. Nyan kon mandum, seumeungeut, tipée. Karena awaknyan ka dimenyerah. Lagée nyan mantong, syedara lôn terus seumangat. Ka paih siteungoh jeuem, karena nyoe lôn duek bak warong kupi, hana paih that tapeugah haba, kan. Tapi peue lom paih? Lagée nyan ka habéh paih nyan. Ha, jadi nyan ka jeulaih tapeugah haba, hana nyang hana jeulaih. Ha, beuh. Göt, syedara-syedara lôn mandum, terus seumangat, saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum. Meunyoe na lôn salah, lôn lakée meu'ah. Karena lôn manusia. Ha, tapi meunyoe droe-droe nyoe salah beurokon kheun-kheun keu lôn beurangkaho, peue-peue nyang galak neukheun, hana payah lakée meu'ah, lôn peumeu'ah awai that. Jadi ulôn droeneuh hana salah. Ha, lagée nyan mantong, seumoga geutanyoe mandum ban sinisab lagée doa. Bék na lé karu-karu, bék na lé gabu-gabu deungon sesama geutanyoe nyang meulanjutkan peujuangan. Tapi keu awak nyang peuhanco ideologi Aceh Merdeka, toh, bék salah lom tu. Awak cok damé, hana tanggung jaweueb. Padub droe teuk awak nyan, sidroe teuk sagai. Malik Mahmud sidroe sibagai keutua delegasi, Muzakir Manaf sidroe sibagai panglima. Nyang uroe nyoe awaknyan ka jeuet keu panglima pramuka, ka jeuet keu panglima Kadin, ka jeuet keu panglima KPA, ka jeuet keu panglima partai. Meunan cit Malik Mahmud, uroe nyoe ka jeuet keu wali nanggroe. Wali nanggroe nyan hadiah daripada meunyeurah awaknyan. Nyan hadiah. Nyan mandum kayém peukaya-peukaya droe. Ha, jadi nyan peugah lagée na. Soe nyang beungéh mata peugah? Nyan lagée na tapeugah. Na tafitnah, nyan nyata. Burung Garuda ban talak di Muzakir Manaf. Nyan kon fitnah. Nyan bendera merah putih masa badan, nyan kon fitnah. Karena nyan mandum awaknyan ka jeuet keu aneuk buah RI. Nyan kon fitnah. Ha, jadi beudeukoh beda-beda, syedara-syedara lôn. Jadi bék keu ureuëng nyang keudong maté-maté nyoe, risiko rayeuk that ureuëng peujuangan. Tapi hana masalah. Demi peujuangan. Ha, ngon peue risiko? Ngon huköm. Huköm tu hana peulanggaran huköm, hana tatak gob, hana tapoh gob, hana tatimbak gob, peue makot. Tahimpon keukuatan rakyat. Ngon awaknyan teumakot. Pakon urosan ngon awaknyan? Beungéh takheun. Meunyoe beungéh, tinggalkan nyan mandum ilée. Tinggalkan nyan mandum. Ha, nyan baru ureuëng-ureuëng luwa nanggroe yue woe untuk peukong dari peujuangan. Nyan baru jeuet woe. Nyoe yue woe. Ha? Ha, yue woe, yue pajoh ék asée lagée awaknyan pajoh ék asée. Memang teuka hilaf. Ha, item. Ha, jadi bék watée ka meukarat, uroe nyoe ka peugah macam-macam. Ha, jadi uroe nyoe beumuphom, syedara. Nyan awak nyan ka meukarat, nyan ka meunyoe kheun awak ASRF, peue kheun, ka, peue lom kheun, ka peue kheun, ka susah, ka wéh-wéh, ka panik. Ha, mungken awak ASRF ka panik, Mas Muzakir Manaf ka panik. Ha, karena bansa Aceh ka jiteupeue mandum. Ha, ateueh keujahatan awak nyan, ateueh pengkhianatan awak nyan, ka jiteupeue mandum. Jadi panik nyan kheun awak ASRF, soe nan nyan, Asnawi Ali dari ASRF. Ha, maka dalam kesempatan nyoe lôn himbau keu droe-droe mandum bansa lôn nyang na di Aceh khusus jih, bèk neupeugot peulanggaran-peulanggaran huköm. Nyan bèk neupeugot. Nyang kira-kira meulanggar huköm bèk neupeugot. Ha, bèk neukeudepankan meulanggar huköm. Karena geutanyoe uroe nyoe gohlom kong keukuatan rakyat. Meunyoe singoh ka na instruksi keukuatan rakyat ka kong, nyan kiban nyang göt. Jadi, meunyoe dalam peurjalanan nyoe bèk sagai-sagai geutanyoe tapeubuet deungon keukerasan, nyan bèk. Bèk takeudepankan deungon beusenjata, nyan bèk. Nyan awai habéh teuh. Nyan saban lagèe tapoh droe teuh. Nyang cok mangat awaknyan teuh. Maka uroe nyoe tageurakkan keukuatan rakyat nyoe, seumoga geutanyoe jeuet tameudoa keu para syuhada, aneuk yatim, dan jeuet tameusapat geutanyoe, tamupakat, peue jeuet nyang tapeubuet, tapeubuet ukeue. Jadi, meunyoe geutanyoe ka kong, meupeue jeuet tapeubuet? Meunyoe teupisah-pisah, meupeugah-peugah, meukelompok-kelompok, meumandum keulompok hai tem meugot, nyoe sayang that. Tiep keulompok peukong keu keulompok droe padub droe. Peugah lawan melanjutkan perjuangan. Lheueh nyan na keulompok laén peugah melanjutkan perjuangan, tapi antara keulompok-keulompok hana göt. Jadi akhé jih peucah. Peue nyang tapeubuet, hana jeuet tapeubuet sapeue. Nyoe sangat bahaya, nyoe leubeh bahaya daripada pengkhianat. Meunyoe na keulompok-keulompok nyoe hai tem meusaboh, nyoe leubeh bahaya daripada pengkhianat. Meunyoe pengkhianat ka tateupeue, ka iseumah merah putih, ha, ka icok gaji. Nyoe meunyoe awak peugah lanjutkan perjuangan, awaknyan hana iseumah nyan, hana ipajoh gaji nyan. Tapi hai tem meugot. Jadi awaknyan lagèe bieng bak boh ubé. Droe kadang hana ipeubuet, tapi nyang jipeukong barisan keulompok-keulompok droe. Jadi antara keulompok-keulompok hai tem meugot. Meunyoe na nyang peubuet, dilarang, nyan bahaya that. Karena kon keulompok nyan nyang peubuet, nyoe sangat bahaya. Maka ata nyang ka cara seumiké nyoe ka kheueh, lupakan. Tapi untuk inoe, untuk i Pidie, tunjukkan. Meumandum hon-hon nyan nyang na di luwa nanggroe, dukung bak keukuatan rakyat kali nyoe. Nyan takalon toh dari surah Habib. Hei, meumandum nyang na ka teubeuntuk 17 boh wilayah, yue bi dukungan lé bak keukuatan rakyat. Meunan cit hon nyang dari Gurèe Raman, nyang ka na geupeugah, peue kheun, militer, nyang na keukuatan militer bak gobnyan, dampingi tamong keunoe bak keukuatan rakyat, tinggaikan ilèe bajèe militer nyan, duek bak keukuatan rakyat, bi dukungan. Meunan cit Musanna Tiro nyang geupeugah GAM Bangkit peue, GAM Majelis, Majelis GAM. Meunan cit nyoe ka na cit keukuatan-keukuatan nyang teubeuntuk. Jadi u mandum keukuatan nyan meusaboh droe. Dan u mandum rakyat nyang na di Aceh, bansa Aceh nyang dari hon-hon nyan, jadi tinggaikan ilèe bajèe nyan, meusaboh inoe bak DCRR di Pidie. Nyan cara seumiké. Meunan cit singoh, keutika na geurakan ureueng droe tinggai neubi thèe. Tajalankan cit. Jadi nyan nyang peureulèe neupaham droe. Meunan cit ureueng-ureueng suaka politik nyang hana tamong lam padub, nyang hon-hon nyan hana tamong, tamong bak keukuatan rakyat. Jadi bèk hana meu'oh saoh teuk deh. Ha? Kita nonton-nonton mantong, yue-yue bak gob mantong. Watèe gagal kheun di barangkapeue, droe dah hana tem. Ha, nyoe bèk na cara lagèe nyan. Jadi meunyoe peureulèe berhasil, meunyoe peureulèe sukses, meunyoe peureulèe keukuatan droe diseugani, u mandum dia meusapat droe, ban keunisab lagèe doa. Jadi nyoe nyang peureulèe lôn peutrang, kru seumangat keu droeneuh, hana lôn beumaksud untuk lôn kheun-kheun keu droe. Hantom lôn kheun-kheun. Malah lôn peumulia keu droe. Malah lôn kru-kru seumangat keu droe. Hantom na lôn kheun keu aneuk bansa. Lôn weueh that bansa. Sayang that takalon. Inoe hana lapangan kerja sesuatu. Hana keadilan, hana keumerataan. Jitamong lam partai, peukaya awaknyan kok. Nyoe harôh neupaham. Jadi meunyoe nak piléh lom awaknyan, berarti neujak peukaya lom awaknyan. Deungon nak peuangkuh lom awaknyan, neupeusombong lom awaknyan. Neuyue peuhanco lom ideologi angkirek. Nyoe keuh uroe nyoe lam keukuatan rakyat keuh tamupakat langsung. Ha, lagèe nyan. Lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.